Lihat sini, ke garis sini. Saling lihat, bener nggak tuh? Nah. Oke, cukup. Ya, diterima. Salaman nanti aja sama cium tangannya. Kalau udah sah, mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cangcingnya Babe semuanya yang ada di seluruh Indonesia dan Nusantara. Ya, jadi hari ini Sanggar Betawi Rumah Joglo pengen apa sih, meramehkan. Nah, ini sih acara yang sekarang nih kita pengen seru-seruan nih di channel YouTube-nya Calon Besan ya, Calon Besan. Nah, jadi hari ini kebetulan nih kepala sanggar ini ketua sanggar pengen ngelamar, dia pengen ngelamar, pengen bawain nih yang namanya mas, ada mahar, wah macam-macam. Ntar kita lihat aja gimana itu keseruannya nanti pas saat acara di sono ya kan, di alamat itu kalau nggak salah di mana, Pejaten Barat. Oh, Pejaten Barat, alamatnya di Pejaten Barat. Jadi menurut ente gimana nih? Apa itu Bang? Acara nanti nih kira-kira gitu, kali ente ada gambarannya. Pertama kan nih ceritanya seserahan gitu ya, bawa emas, bawa duit, macam. Namanya juga ngelamar Bang. Iya. Ini kebetulan perempuannya nih orang Pejaten Barat, daerah Pasar Minggu. Perempuan. Oh, perempuan. Nah, kan ketua sanggar lah. Bang. Iya. Jadi perempuan nih. Boleh perempuan. Jadi ini perempuan nanti nih yang mau dibawain nih, bukannya laki tapi perempuan. Tulen ini mah. Tulen. Bener. Oh, dari iya. Lahir emang udah perempuan. Nah, jadi ini salah satu budaya Betawi, gimana tuh cara dia nanti seserahan di sono ya kan, gimana keseruannya tuh di sono ya. Ntar lihat aja dah, karena budaya Betawi itu beda banget sama budaya-budaya lain. Sombong amat. Kita lihat aja tuh keseruannya. Nah, nih kebetulan ada teman kita nih. Nah. Ada di sini ada Adit tuh. Wah, Adit. Iya. Jadi jenglot. Apa? Mas. Mas. Oh, Mas. Kirain Mas Adit. Iya. Gimana tadi? Gimana jenglot? Itu mengikuti kemana alurnya sanggar kita. Oh, jadi ini dia bilang dia humas. Bukan, itu bukan humas. Oh, bukan. Kalau ngikutin lu namanya buntut. Ya udah, ikutin terus ya. Ya, ikutin terus nanti gimana itu keseruannya ntar di sono, ya ikutin terus. Sip. Kok kenain kamu? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah. La hawla wa la quwwata illa billah. Pada hari ini kami mewakili daripada orang tua, dari bapak, dari ananda, yaitu Herman Sahroni, yaitu untuk melamar terlebih dahulu. Karena lamaran itu ibarat kita mau meminjam atau mau membeli atau meminta, kita harus izin dulu, dibolehkan apa tidak kita, kan gitu. Nah, kalau nanti sudah dibolehkan baru kita ambil. Nah, saya ingin mendapatkan ucapan langsung dari ananda, yaitu Marisa, jadi supaya ada pihak meyakinkan bagi kami gitu, Pak. Nah, ini saya mau nanya kepada ananda Marisa, Bang Herman Sahroni ini mau melamar yaitu Marisa, apakah Marisa menerimanya lamaran Bang Herman Sahroni? Jawabnya pakai mic. Di sini aja. Jadi Bang Rahmat dan Bang Rahmat. Nah, Rahmat abang ini Pak, jadi mewakili dari orang tuanya, bapak almarhum. Marisa, tadi tanya sama Pak Haji Rusli, diterima nggak lamarannya? Jangan grogi, gitu Pak. Bang, silakan dijawab. Ya udah, plus. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Marisa. Perkenalkan dulu. Dengan izin Allah dan orang tua, saya menerima lamarannya Bang Herman Sahroni. Alhamdulillah. Udah, terima. Ya udah. Asal. Dengan ikhlas. Nah, ini sudah disaksikan oleh dua keluarga bahwasanya lamaran Bang Herman Sahroni ini sudah diterima. Jadi kami dari pihak laki-laki untuk ingin segera untuk membenahi kedua anak kita ini, yaitu untuk melangkah ke pernikahan. Nah, jadi ikan cepat ikan betik, lebih cepat lebih baik. Maka kami tentu akan memberikan satu biaya untuk biaya pernikahan, biaya isi kamar pengantin. Ya, isi kamar pengantin juga mesti serba baru ya, jangan apa namanya pengantin baru ya harus serba baru. Untuk biaya daripada keluarga, yaitu Ibu Rahimah ya, untuk biaya-biaya pernikahan, biaya yang membeli isi kamar pengantin, dan biaya untuk acara resepsi pernikahan, tentu di sini semua 30 juta. Bang Herman terima kuncinya aja udah. Dan kemudian maharnya atau mas kawinnya berupa kalung emas 20 gram ya, kadar emasnya 24 karat. Nah, nanti di sini kita berikan secara simbolis kepada yang berwenang. Dan kemudian apa yang kami bawa dari Joglo sebagai buah tangan, ya kan, kita kalau namu itu ke rumah teman aja kita bawa sekilo 2 kilo menjeruk pasti bawa, apalagi ke tempat calon besan. Ya, itu hadiah dari Bang Herman Sahroni ya, mudah-mudahan semua ini diterima dengan baik ya, dengan senang hati ya, insya Allah turun barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu saja yang saya dapat sampaikan, lebih kurangnya kami mohon maaf. Terima kasih atas perhatiannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jadi itulah maksud dan tujuannya. Tentunya ini perlu dijawab oleh pihak keluarga Bapak Matamin almarhum. Jadi tadi yang pertama, yang pokoknya adalah lamaran sudah kita dengarkan dengan seksama bahwa Marisa alhamdulillah menerima lamaran dari Bang Herman. Kemudian tadi uang belanja sebesar 30 juta rupiah. Diterima enggak? Kalau enggak saya bawa nih. Diterima juga, alhamdulillah. Dan mahar nanti tentunya akan diserah terimakan sekarang atau pas lagi akad? Sekarang terima ini aja, nanti akadnya baru di saya maharnya. Iya. Ya, kalau cincin ini maaf. Nah ini nanti di apa? Tanda lamar. Tanda lamaran tadi. Okay. Tanda apa? Tanda jadi. Jadi ikatan. Jadi semua maksud dan tujuan telah diterima, uangnya diterima, nanti menjadi insya Allah berkah dalam acaranya. Dan mahar nanti saya tegaskan lagi bahwa Maya maharnya nanti pada saat akad nikah. Memang seperti itu harusnya. Jadi kita saksikan secara simbolis dulu dan ya. Boleh diterima? Boleh diterima ya. Ya. Kemudian Marisa boleh menerima cincin lamarannya. Boleh tentangan, tahan. Tahan dulu, pelan-pelan. Bapak boleh ke belakang emasnya. Ngasih bunga. Kasih bunga. Tahan dulu. Ke kamera, sekarang lihat ke kamera. Lihat sini, lebar sini. Saling lihat, bener nggak tuh? Nah. Oke, cukup. Ya, diterima. Salaman nanti aja sama cium tangannya. Kalau udah sah, mah. Iya. Kemudian langkah kedua, apakah mau dibicarakan juga tanggal pernikahannya? Kira-kira tanggal berapa ya, Bang? 17 Januari. Wah, dikit lagi berarti ya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kemudahan. Amin, amin. Semua dalam keadaan sehat walafiat dan seluruh rangkaian acaranya bisa berlangsung dengan baik dan lancar. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, sebelum kita beramah tamah, mohon izin kita tahlilan dulu Pak Haji, boleh ya? Ya, silakan. Boleh. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A few moments later. Bang, makan dong. Iya, makan dulu. Belum. Tadi nggak makan nih dia nih. Itu rumahnya di mana itu? Kami tunggu ya. Kayak asing dah nih. Ini kameranya mah. Udah kameranya digiring dong sekarang. Ya, cangcingnya babe semuanya yang ada di seluruh Indonesia. Jadi itu tadi keseruannya itu yang ada di sono tuh pas saat Pejaten Barat itu gimana dah tuh ya kan, adat Betawi cara ngelamar itu tadi udah ada tuh di sono. Nah, ya paling kesannya gimana sih ya, ntar kita tanya teman kita dah, teman kita nih. Jadi gimana kesannya, gimana nih Bang Sodik kesannya? Nah, tadi mah acara itu seru banget, makan-makan iya, ngopi kagak habisnya. Oh iya. Tuh, apa itu garasan kagak sampai bengong. Iya. Wow, garasan banyak. Jadi dari budaya itu apa yang ente dapat tadi di sono? Bagaimana maksudnya Bang? Ya, maksudnya di sono tadi kan ada maharnya, iya. Ternyata budaya Betawi begitu ya. Iya. Nah itu budaya Betawi tadi ngasih mahar, harus terus emasnya juga. Iya ada emasnya, ya kan masih dibawain parselnya segala macam. Oh tuh banyak banget ada cincinnya. Nah itu budaya Betawi. Nah itu tadi tuh keseruannya kayak gitu. Nah jadi menurut teman kita nih gimana nih si Bang Adit? Gimana Bang Adit? Menurut kita itu tadi itu sebagai simbolis. Oh, simbolis. Jadi, kita sebelum menikah itu kita DP dulu. Iya. Iya DP. Kayak kredit motor. Udah kayak kredit motor. Biar dia nggak kemana-mana. Iya. Habis itu udah di DP kita ya, lanjut dulu ke akad nikah. Nah. Jadi antara tali persaudaraan itu nggak boleh putus. Ya, oke. Jadi ini sekarang kita lagi pada nyantai-nyantai karena udah tadi kan udah dari sono jauh-jauh tuh ya kan ke Pejaten Barat tuh udah naik pesawat dah. Pesawat ya udah, pesawat darat. Gunung lewatin lembah. Nah, jadi begitu, mudah-mudahan video ini bermanfaat untuk semuanya. Ya jangan lupa ikutin terus channel ini ya. Subscriber. Subscribe. Tuh, calon besan. Ya, jangan lupa, sip. Jangan lupa like, subscribe, and comment ya.